han amon grupo, mga igkasi ko Catbaloganon, maupay nga pakigkirigta ug maupay nga kagab-ihon ha iyo ngatanan. Una, nagpapasalamat ako han Makagarahom nga gintagan kita hin maupay nga panahon. Nga nagpapasalamat liwat ako ha iyo nga apisar han guol, han gutom, aanhi pa kamo, aanhi pa it iyo presensya. Gutiay gad la nga pahinumdom kon hin-o ini nga iyo ubos nga sangkay, labis na kay it ak pangontra, sige it siring nga ayaw kuno kan Art gabon, kay usa nga Paranasnon. Ungod an akon mama, hi Doktora Dangdang Gabon, nga iyo man ngani hadto ginbuligan, gin-ugopan, usa nga Paranasnon, taga Barangay Buray Paranas. Pero ako, dinhi ako katawo ha Catbalogan, taga Barangay 1 Salog ako. Ngani, dida liwat ako pagturii ha Samar Provincial Hospital. Dungan pa gud kami pagturii ni Mano Tawi Corichi. Lugaring duha nga anesthesia an gingamit ha iya, ha akon usa la. Usa la tak asawa, tubtob yana. Aadi man an akon mahusay nga asawa. Usa nga Kapampangan. Ngan duha la tak anak hit akon usa nga asawa. An kanina nga sinayaw nga nakadiprente nga duha nga lalaki. Nagtapos ako han akon elementarya ngan sekundarya ha Sacred Heart College. Nagtapos ako han akon kolehiyo ha De La Salle University. Naging recipient ako hin scholarship grant han Ford Foundation ngan University of San Carlos. Naging recipient liwat ako hin training grant tikang ha Asian Institute of Management, siring pa kanina ni Vice Mayor Van, magkaupod kami tikang kan Senator Kiko Pangilinan, Development Management Course an ginhatag ha amon didto ha AIM. Naging recipient liwat ako hin training grant tikang ha United States government para hin Development Management Course. Nga naging recipient liwat ako hin Local Development Legislation Training Grant gihapon tikang ha UP Diliman. Diri ko maingangalimtan, mga kabugtoan ko, han 1998. Apisar nga batan-on adto an akon pangidaron, 21 anyos. Pero tungod han iyo gugma, han iyo suporta nga ginpaambit hini nga iyo ubos nga sangkay, ha edad 21 anyos, naging pinakabata ako nga konsehal, ngan waray Art Gabon yana nga gab-i, kon waray an iyo bulig. Damo, madamo, madamo nga salamat ito. Kalaksi la an panahon, ano? Siring pa nira, tatlong tulog na lang, Jollibee na. Kita la, tulo na la ka katurog. Piniliay na. Ini nga mga higayon nga mga grand rally, nakakapahamtang kami, nakakapahibaro ha iyo an amon pagkatawo, ano an amon mga hingyap, ano an amon mga plano. Pero han sige an amon paglalakaton, han amon pangampanya, han magkadurudilain nga barangay, pastilan. Regular an pan-atake ha amon han kaluyo nga grupo. Regular an panruba, panhimo hin waray kamatuoran nga isyu, pan-ubos hin tawo. Pero, mga kasangkayan ko, mga igkasi ko Catbaloganon, ha amon grupo, diri kamo mabati hin sugad hito nga sistema hin pangampanya. Kay waray ha amon it panruba. Kon ha ira normal la it pangatake, ha amon diri ito namon ginhihimo. Tuguti la ko niyo, halipot la nga higayon pagbaton hini nga mga issues agod maklaruhan kamo. Una nga ginlalabog han kaluyo nga grupo, nasiring, ayaw kuno kamo kan Mayor Tecua kay waray aram. Angay ba, mga kasangkayan ko, tamayon nimo, minuson nimo it tawo nga waray aram o diri man hitaas it inadman? Dapat ngani, kay higtaas man unta it ira aram, hira pa it una nga maintindi, magiya hin tawo nga himubo it inadman. It masaklap pa ini, it masakit pa ini, kay it ira gintatamay nga waray aram, amo pa gud it aton hinigugmaon nga hi Mayor Tecua Uy. Mayor na ngani. Mayor na, hataas na nga posisyon. Ginrerespetaran naton. Gintatamay-tamay la nira, ginmiminos. Paano na la an mga ultimo, an ordinaryo nga pagkatawo? Kakaya-kayahon la nira pagsugad hini nga hirimuon. Pero naano man ni Mayor Tecua, papaurahon ko ini nga mga kabataan. Gintagan ko hin scholarship. Kay nadiri ako mahitabo ha ira pagtatamay-tamayon pag-abot it panahon, sugad hit pagtamay yana ha akon. Siring pa ni Mayor. Nasiring pa an tigsiring kaluyo. Ayaw ngani kuno ito kan Mayor Tecua kay waray aram. Ako kuno it dapat mag-mayor kay hitaas tak inadman. Klaklarohon ko la, mga igkasi ko Catbaloganon. Waray balaod o waray bisan ano man nga libro nga nagsisiring, magme-mayor ka la kon abogado ka. Magiging mayor ka, nanay, kon doktor ka. Pwede ka maging mayor kon inhinyero ka. Waray sugad hito nga balaod. Bisan it pag-bise mayor, waray nagsisiring nga magiging vice mayor ka kon abogado ka, kon doktor ka. Parehas man ta ini nga iba nga posisyon. Pero it kinahanglan lugod, it importante hini nga mga posisyon, tawo nga may kasingkasing, tawo nga may gugma, pagbulig, pagserbisyo hit katawhan. Igsusumat ko la iyo. It pagkandidato, diri ito lisensya, diri ito katungod para manminos ka, mantamay ka hin tawo. Maglaygay ka la kon ano it imo mga hingyap. Ayaw pagmakaraot hin tawo, kay diri ka man personally nakilala hito nga tawo. Nasiring pa an akon katugbang ha luyo, diri ini mga buwa-buwa nga issues kay naka-record an ira pinanyakan han amon mga, an ira mga kumpanya magkadurudilain nga barangay. Nasiring hiya, ito kuno hi Mayor Tecua, corrupt. Parehas kuno ito ni Art Gabon, corrupt liwat kuno ito. Nasiring na la ako, kami ni Mayor Tecua, parehas ha iyo, mga normal nga tawo, it am mata, nagkukurap-kurap man gad parehas ha iyo. Diri kami nagpipinanmudlat parehas ha ira. Pero labot intremis, it pag-akusar, masayon la. Madali la. Pagsiring nga ikaw kawatan ka, ikaw kurakot ka. Gisasayoni. Pero panalamin man gad anay. Paminsar hin maupay. Natudlok ka hin tawo, tulo nga tudlo it nabalik ha imo. Ngan unta, maminsar liwat hiya, antes hiya nagbubul-iw, kon hin-o it napaluyo it ira grupo. Di ba amo it may damo hin kaso it korupsyon dinhi ha probinsya it Samar? Sayod na kamo hito, pukrat na kamo hito. Pero ini nga grupo namon, waray kami ni usa nga kaso hin korupsyon. Tangkod nga nagserbisyo. Nasiring pa an kaluyo, an Infres project kuno didto Barangay San Vicente, nagtunga la kuno kami ni Mayor han kita. Kami diri kami mga parayonon nga tawo, diri kami mahilig mag-anunsyo ano an amon nahimo. Pero ig-iistorya ko ha iyo ano an kamatuoran hito nga Infres project. Barangay San Vicente, may-ada didto 34 million worth hin farm to market road, 12 kilometers, tipasaka ngadton lima nga upland nga barangay, adi man ngani aton mga kapitanes. 2007, ini nga proyekto na-disapprove. Waray na kadayon. Kay waray kita makaka-meet han requirements. Pero hi Mayor Tecua, diri ito na-surrender. Waray ha iya pagkatawo it na-surrender. Ano an iya ginhimo? Iya ko gintawag. Pare, pwede ka kumadto Manila. Ig-upod nimo an Infres team, an aton mga inhinyero, hangyo agad niyo, kaistorya niyo. Kinadto ko Manila, pagkalipot nga istorya. Nakaatubang ko, nakahampang ko, mga foreign nationals, usa nga British, usa nga Amerikano, ngan mga boss didto ha Manila. Naghangyo kami ha ira. Naubos gad, alak in English pagpinakihampang ha ira. Pero usa ka semana ginrebisar namon an plano. Pag-uli ko nganhi Catbalogan, kadto ko kan Mayor. Mayor, dara ko an maupay nga balita. Dayon na, aprobado, 34 million nga proyekto, tikang Barangay San Vicente, tipakadto ha Igbao. Ini funded han Asian Development Bank, usa han gidadakoi nga bangko ha bug-os nga kalibutan. Istrikto kaupay, supervised it ira release, diri basta-basta na-release hin kwarta. May kontratista ito dida, diri kami it kontraktor hito. Nga nag-iinakusar kuno hira nga nagtunga kami hin kita. Siring ko pa, masayon la it pag-akusar. Nabalabag lugod hira an maupay nga proyekto. Hingyap ni Mayor buligan an aton mga kablas nga kabugtoan tipakadto han 11 nga barangay ha upland.